ក្នុងការដឹកនាំមនុស្សម្នាក់ទៅរកអ្វីមួយដែលគោលការណ៍របស់យើងគឺមិនមែនទៅរកសេចក្តីសប្បាយមិនមែនទៅរកកន្លែងបានលុយតែទៅរកកន្លែងដែលល្អដែលអត់មានបានអីទាំងអស់អញ្ចឹងកន្លែងនោះមិនជាទីត្រេកអរនៃអ្នកមិនជ្រះថ្លាឡើយអញ្ចឹងមិនជាទីជ្រះថ្លានៃអ្នកអសន្តោមិនជាទីត្រេកអរនឹងទៅនៃអ្នកមិនជ្រះថ្លាឡើយតែបើកន្លែងនោះបានលុយបានកាក់ឬក៏មានអ្វីបរិភោគឬក៏មានអ្វីជាទីសប្បាយដែលជាចំណីនៃលោភៈនៃកិលេសនោះមនុស្សដ៏ច្រើនមិនចាំបាច់ហៅទៅទេទោះបីជាហាមក៏មិនជាប់ដែរឧទាហរណ៍ថាបារការ៉ាអូខេអញ្ចឹងទៅមានបានលុយអីទៅអស់លុយតែទៅបានត្រេកអរខាងលោភៈបង្កើតកិលេសនោះរឿងនេះបានជាគេចេះតែទៅរកកន្លែងដែលជាទីសប្បាយនោះក៏គេអាចឃើញលទ្ធផលរបស់គេដែរថាទៅបានសប្បាយបានរីករាយបានសើចក្អាកក្អាយទីវត្តអារាមដើម្បីឲ្យគេជ្រះថ្លាចង់ទៅនេះមិននិយាយចំពោះអ្នកឆ្លាញ់វត្តពីមុនទេគឺអ្នកថ្មីថ្មីដែលគ្មានអនុស្សាវរីយ៍នឹងវត្តវាទល់តែវត្តនឹងបានផ្ដល់នៅសេចក្តីសុខឲ្យមនុស្សច្រើនគ្នា ឧទាហរណ៍ដូចជានាងខេមាទៅបួសនឹងក្រន់តែអសំទោសរឿងរូបនន្ទាដោយសារតែសាច់ញាតិបួសអស់ទៅហើយការដែលទៅបួសនោះក្រន់តែជាការចង់ទៅនៅចិត្តអែបណែបជាមួយនឹងសាច់ញាតិតែប៉ុណ្ណោះតែថាឲ្យជ្រះថ្លាស្ដាប់ធម៌តែម្ដងអត់អ្នកណាហៅទៅស្ដាប់ធម៌ក៏មិនទៅព្រោះហេតុអ្វីពីព្រោះនាងស្រឡាញ់ខ្លួនណាស់ស្រឡាញ់រូបកាយស្រឡាញ់សម្រស់ហើយធម៌មិនសរសើររឿងហ្នឹងទេអញ្ចឹងខ្លាចខ្លាចខ្លាចធម៌ឬខ្លាចខបបែកអញ្ចឹងនាងរូបនន្ទាណាមិនមែនខ្លាចល្មាក់ល្មមខ្លាចដូចខ្លាចបរមាណោអញ្ចឹងប៉ុន្តែអ្នកដែលទៅវត្តនោះទៅស្ដាប់ធម៌នោះនាងហ្នឹងក៏នៅវត្តប៉ុណ្ណឹងគៀនគៀននៅខាងរាជការាមនោះក្រោយវត្តជេតពុនអត់ទៅស្ដាប់ទេសំដែងធម៌នៅវត្តជេតពុនហើយវត្តរាជការាមនៅចោលបងគ្នាហ្នឹងអត់ទៅអាហ្នឹងអ្នកបួសផងពួកខ្លាចខ្លាចធម៌ហ្នឹងសរសើរមិនសរសើររូបថារូបល្អតែដែលរូបហ្នឹងមិនថាជារូបល្អប៉ុន្តែនៅពេលដែលអ្នកទៅស្ដាប់មកវិញចេះតែបោបាច់ថាយីធួរថ្ងៃនេះពីរស់ដល់ហើយណាត្រូវដល់ហើយព្រះអង្គសំដែងអីក៏ត្រូវម្លេះទេលោកឯងលោកនេះគឺយ៉ាងពីរស់ដល់ហើយសប្បាយចិត្តដល់ហើយបានស្ដាប់ម្នាក់មកនិយាយអញ្ចឹងម្នាក់ទៀតមកនិយាយអញ្ចឹងម្នាក់ទៀតមកនិយាយអញ្ចឹងគឺថាខ្លួនឯងអត់តាន់បានស្ដាប់បានអីទេក៏ប៉ុន្តែចេះតែឮគេនិយាយថាធួរពីរស់ដល់ហើយព្រះអង្គថាត្រូវដល់ហើយភ្លឺច្បាស់ណាថ្ងៃនេះឮតែនិយាយអញ្ចឹងដល់តែគេអួតសរសើរអួតសរសើរអួតសរសើរត្រំបានមិនបានអ្នកទាំងអស់គ្នាសរសើរម៉េះបើឮថាពពុតអត់ដែរសរសើររឿងរូបផងនោះមានតែតេះឌីលកិលេសតេះឌីលអីឮធ្លាប់តែឮមកមិនក៏មួកទាំងអស់គ្នានឹងចេះតែសរសើរជាងលោបទៅនឹងមិនមែនទៅល្មាក់ល្មួមទៅដូចគេដូចឯងឯងទៅលបស្ដាប់មើលពពុតរឿងអីមកឲ្យព្រះអង្គឃើញខ្លាចតែដូចរូបទៀតដល់តែព្រះអង្គសំដែងទៅវាត្រូវចិត្តទៀងដែរនាងក៏បានយល់ចូលចិត្តស្ដាប់អញ្ចឹងមូលហេតុដែលមិនចង់ឲ្យគាត់ទៅវត្តពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយនឹងមានកត្តា2យ៉ាងទី1ខ្លួនឯងមិនមានឧបនិស្ស័យទោះបីជាវត្តល្អយ៉ាងណាក៏ដោយក៏មិនអាចទៅដែរអានឹងមានរឿងមួយទៀតរឿងមួយទៀតជាឧទាហរណ៍ដូចជាចូលទៅបាលមនុស្សចឹងលើករឿងពីរហ្នឹងចាំឧទាហរណ៍ប្រាប់ចូលទៅបាលមនុស្សនឹងប្រពុតផងប្រពុតផងណាប្រពុតផងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈខេតិកាស្មួនឆ្នាំដែលជាសម្លាញ់នាំបបួលទៅវត្តយូរហើយមិនទៅថាបិណ្ឌឯង
nom khiêm từ nát khiêm từ chọn từ nát còn từ đại khát còn nom khiêm từ quật riêng mà mục nắng đại khát tạm mòn cho tới ba mươi nộp nắng côn nẹt miền hãy kể được ca môn chín nắng côn nẹt thôi chín nắng lụa đề vấn đề mất sầm lạnh smart smart chật nắng kia vấn đề mình tử chọn nào u thập bột lọ và ná có một chọn đối với mình trâu thiệt hay xong ba đầm mây mà sầm plu hơi nóng nữa hô đã dây tình chân thành năm tư na bàn ôi thưa ấy bàn năm tư đa lên bàn năm tư mũi tức bàn tay hà mà múc cùng nòng hiểm tử quát đấy cùng nòng hiểm tử quát và là thưa là bạch nòng tư mũi tức mà nên tụ mũi chết quát ký ứng quát nòng nòng đó mũi hai đứt chấp tiền support hồi tư chấp tiền support đấy chấp tiền sợ các bạn tiết đại tư mật ai thọ tật tư mình bàn nè, bạn từ và nó kia sầm lạnh mà chặt bọc kế nó cùng tụt tiền các bạn lâu đừng chẳng bạn này ban tụt đo tụt đạp tụt chia thala chia thala là hột đo từ lẹ bong tụt bu tụt tiền chẳng rương đai mình chọn từ miền cả tà pì giáng ti mui mình chia thala bớt tuốt chiều vót sa sa tha là ó giang na cọ đòi lư tha cả lạnh vót là ó lâu bộ phật là ó nó chia ao mà đòi nè nhẹ khát lắm buộc ban thảo mình nu cái miền này chiang này có bố ban mình nu tha mình nu sốt tẻ cọ chân từ hột đó miền nẹt kháng tha nẹt bù nó sốt tẻ yạp sốt tẻ được chừng được ấy được tiền vì ai miền chân đây miền đó ở đây bù miền của mùi giang nó miền bù lên bù hình trăm chỉ vật bù xòm trọp bù chả ngọt bù mờ mền đấy miền vận tải nó không lúc có bu miên bị giao thay ra xa thổ a bị đây sạc khai có miên chẳng đài bây giờ bộ pan nó không sừng cung nữa có miên mình nuôi cọp mình nuôi lò đây mà bài tình sừng cung này bộ thì à, mùi tiết chân từ đài nè chân từ đài tài chẳng từ đấy tại vì chết tại lư pa nhà hà chết tại lư pa nhà hà bị vật chết vật chỗ lốp chết luôn cho a ca lư a cọ a cọ năng ấy để thưa ơi mình nuôi mình toàn miền sơn thì cắn từ lên chẳng từ đối với này mình ai bận tu nè nè bàn lại bận tu vật có mình ban bận tu nhiệt nhôm có mình ban đường đi sách từ lư hạt hạt đỏ prom có bạch chay tạ tàng màu xòm rúng hay ok cà lỏ bất chia từ nâng chàng dây dây tới đo này hay chạy tới chân thì dây vì rừng mình tư nâng dân mình ai bật tốt quạt bàn tê vấn đề ở lâu cô bầm non rồi bỏ nẹt xuống nó cứ thà thưa mấy đầm bầy ở cọt tới rồi gần chẳng ngày mấy rồi cọt thà không bỏ bùa cọt chẳng ta không khóc ấy thế trâu mơ chất là bỏ bồ nẹt bỏ bùa xưa thà ta chất bồ nóng miên lại cả nạn mơ nghe cọt ấy ấu cha hơi bần năng hơi bồm tư quá đấy bậc không lại cả nạn chẳng dân miền thua của mà có bần tay bây dân vô thà ca từ quát đập thua rồi xa xa chấm rẻ cai về trà riêng thổ á chia con lôn lâu lọ xâm rạp quát nâng dân bởi dô quát đòi chật mê tá rương đại phụ ôn trâu bàn bốn minh châm bùa thả quát bàn tứ rứ có ọt tê ní bình dây bị bàn bốn vinh nô thơm mà tê xà nà nâng chật tục chật thơm mà tê xà nà hơi ca thơ thơ mà tê xa ná để chặt thà chìa ca xâm rạch bàn chìa bốn mình xâm khăn thà tớ mà nó đầy dương bọc buôn nó đầy dương này nóm nó rôm thơ tam dương rư cò ọt tê xâm khăn cứ bầm non rồi bọc dương chọn bọc buôn hơi cò bán bọc buôn vấn tê ca tam rư mình tam chìa rương bọc quạt tại bây dương tô chất tư huynh không chọn ngóp nơi tầm tới cả rừng kháng ở nắng khôi bồn đi nè. Còi bị dân bỏ buồn hời, bồn dồn hời, còn nơi tay mình tới dân đã thừa rẹ màu vĩnh, tha, và hai chia hai mình toàn đó, rứ cơ mau bị dân khóa bạch chạy kể tế, khả nông ca bỏ buồn.
dân ở tổ chật tế dân nơi tiếp xì diếm đòi vị thịp xếm xếm tiệt chuôn cả dân mình ách prao tu nơi tì chìa cốn đâm bay bộ bộ quạt bàn tế vì bước mà nô dân tay tè miền miền nè chìa thò mặt đà cứ mình nghe sẽ đạp sớ ở bốc mà đây mình nghe sẽ đạp cốn đức nè dân ách rô vị thịp xếm đôi chìa cốn rồi bò chào rồi bò cô kia tất cả anh chấn nếu bê đai là ổ bốc chà mình ai bộ bùa là ổ bốc thuở bọn bán đôi chân nét có thuở bị thi đâm bay nì môn bà xa mà xàm bụt tứ đâm bay bàn bà ông xâm đài anh thua hơi cọc thuở phọt mà giáng hào thá chi và phọt mình này thà bà kê nâng ọt mình kích thà chong ở tư ai nà ná nó cứ đâm bay ổ bốc đầy nào ruột nâng đâm bay bà ông bàn xâm đài anh thua ở cọt xa đạp có quan tác ô nằm bánh mình thật nhóm nữ ngái mình bàn nữ chết nâng cơ mình ai điệp chăm vị thị nặng bán chân vị thị đó là o bóng phốt tí mùi ôn trâu thơ chìa côn là o chẳng á trâu thơ chìa côn chìa tí sở lạnh rồi bỏ quát cả ná dương khai chìa côn chìa tí sở lạnh rồi bỏ quát chất sắp hệ rồi này bịa xâm đây rồi bỏ dương cứ quát trâu tế sạp tạm nơi dây tới bờ lơ của tì hòn này đợt tí hạ đôi chi bị ngại về đôi chi khi ông bà cả rồi nè tham à phết coi chi nè đắc nom kru sa mà nè ôpuk chi nè thuê cả sẽ có hơi nâng chi nè nề sạt nấu pê đại ban đăng thả ca nề sạt ca sầm lạp sạt cứ chi pa na tệ bát trong ao nhôm rạ xa xa nhôm chay màu vinh thả lục cồn ấy lục cồn mình men nhôm mình chăng lọ thế tại tu nết ti chi ở phục bằng cả cồn mà hời dưỡng khmien prạ bi vật khmien mục nghi na đất ti đầm bay chín trăm chi vật bàn lại đa đầm bay tại nhôm nhôm hộp ẩm bấn khó bàn có bàn tay cồn tối phơi này cồn lòng su thật ta sầm lăng mơ cồn ọt nâng bàn đại được thế đôi chân này nẹ chai chai từ sợi đây tặng lại chun cá ban từ sợi đây tài khoa bắt bị sao không chỉ vượt bật chẳng ạ nẹ kia mình thọp lùm bạ xong bây chỉ nẹ tê sna cả đôi này dây sruol có bàn tay chỉ vượt bật bên chẳng chế mình chỉ nẹ chóng trống mình chỉ nẹ toal chỉ vượt bật một đò su thật tớ đôi à vậy để dân này dạy tiệt thế chẳng hơi bàn chỉ bọt vì sao mà nút để miền bọt vì sao cho hắn tớ bàn nói chùm này đập bật bọc còn chẳng xong bà cạn là thầm hạp hiếp đô vị thi xa khăn nông ca đặc nòm nhộm này dây hơi này dạy tiệt chầm lấy nơi ra đọt đài có bàn tay cột khám mạ cột bàn ca khám mạ bạp năng đài cột khlai cột chế kịch thà côn rồi bỏ anh chìm nẹ bùa cột phát đạch đầm bốn, cột phát đạch bà rấy, cột phát đạch sra đôi cột kịch kịch tử dụ hồ bỏ côn búa cột tha, cột phát đạch ở hơi, rương sra, rương bà rấy tay mùi mục nô nhôm phát đạch mình bán, đôi xa côn tội tội chân vì thế này cứ ổ chùm rơ nâng tăng vì và hai chìa vì bây tình đọc cho nam mụn buôn phèm đọc cho nam mụn tôi cho nên mình ai tôi bằng khom quạt bàn thế tham ăn miên sa mình ấy khla lúc tôi bộ bồi nhôm ở cancel đó đã trăng trăng nhôm cancel nhôm chụp thôi chăng nhôm khla tôi cầm riềm nhôm tiệt bồi nhôm ai mình chụp cancel đấy tham ăn sắc tôi đào ba sai chồng tôi đào tôi đắc nòng mà nút chồng nhôm bừa cọ vô tôi cầm riềm xem cả nhà tham ăn phep co mau sinh chừng kịch khuôn anh thả cho ba khuôn anh khai chi ở bục kề nơi không chi vật hiệp đo lùm bạc dạng này sư thà ta trâu đọc sài đòi vị thị nà bà gọt chìa đô chìa gọt chàng rưu gọt ơn chiên gọt tự tiệt gọt tu bây chìa mình toàn lẹ bong pa na tệ bạc ca nị sạt gọt gọt lẹ ban bà rây năng sà chắc túc thai chìa rương ọc cha mùi tờ hỏi bà khuôn anh vinh mình đang thà ta lẹ ban đôi gọt đại rưu ọt tệ
Đối với mà mục tiết mình mến thật quạt mình chọn lẽ đi. Tam bất quạt chọn đai. Tại cả ta chỉ vật hiếp đầm rớ ôi quạt lẽ mình toàn bản. Rứ tham mô bí sật thiê vì mình toàn đo cầm rật. Nhưng chẳng, trâu đô cam vị thi, trâu co sang kết tử dụa. Trâu co sang sân à đại. Trâu chỉ tì bưng rồi bỏ quạt. Trâu thơ ôi quạt sở lạnh. Tức trong bà kạ nà thoa phép khom sạc xa bần to tử tiết thơ chứ khăn nông bọn ai cho rô bọc quản. Rô hốt, đó là ai tùm nục bòm rộng quạt bán, dàng hào trâm mà hộp à hà rô bọc quản. Kết chăng, kết tha. Bà sân bà thamai anh, kron tay chùm nái, bà chạy buồn lùm môm trâm tay quạt rô. Thay mà hộp cho. Bà hai chứ còn ai lẻ bàn. Bất đôi chân mẹn. Nói bên nô. Bà chạy buôn để bàn màu khắc là. Mình hiền chạy, mình hiền tinh ở bây tầng ọc. Mất phẹt nâu chì mùi kì thọc ôi ra hạ sân niêm. Khi nhóm bà cả nà thma phiệp thà chìa mà nô ai cả đập. Mình đi thà cầm nánh sát. Xông bây tầng luôn ai mình hiền chạy ấy tầng ọc. Cứ chong bà nhóm ôi ruồi âm bì ôn luôn bạp. Bạn mà khai phát đoàn buồn đọc mơn riêng lấy chẳng nó cả nó. Vậy nó nhóm bất chỉ lẻ bóng mẹn. Môn nâng lẻ bóng môn nâng bán phát đoàn lợi quát. Vậy thằng ấy cột lên hiện tự đạ môn tự chọn sự tụi. Cột khám ác kì. Tại cột lốp tự thua tới bê dục. Nó bê đây mình toàn bán ổ bật thòm quát. Nâng thamà này dây bì chỉ vượt bật. Cả bật nâng chẳng. Chẳng đầm bấy đọc rái bánh hà mùi, mình mến kron tệ trực sử đầy tê. Mình khóa lời nẹ miên tu sản ạ. Dù khơi thả ẩm bơ khó. Hãy thả trâu thơ lọ, bân tái vị thi thơ lọ. Vì mình nghĩ đốt chìa cá, đầy dân kích tròn tròn lại. Chẳng bán bỏ ra này dây thả, phâu viết cùng bỏ bóng, phâu tròn cùng đào. À dân tôi bạp cột tròn tròn, tôi bạp cột tròn tròn tròn. Trong, lâu trong, mà nó tự tù lọt bán nè. Tại lâu vi cũng bỏ bóng mình, mình vi của họ thế nè. Ưu tiêu họ thà. Dân chân thơ đầm náu tự bắt tầm bóng. À lâu thơ, lâu trong nâng cái đạm minh nè. Dân như đạp lâu viên. Tự tạm tự lệ sạp chi tu chi ấy bên chân. Vẫn là cô đá tư cả lại nông. Nếu ta tư chân. Tự lâu cô cũng bán. Tự lâu tực. Tự lâu tực cũng bán. Phước xài phùa, dịch bì lờ. Tôi vì lơm bán chị ông mong tôi tiện. Bạn cô đang nấu tới từ đợt đại. Còn thao viên mình trông chứ coi. Nhưng nè khá chờ lòng thập lâu vì cầm bó bóng lâu trông cầm đá ông. Ất ôi như vậy trông tôn dạ của họ. Mình mến của họ thể biết thập lâu vì mình đi thả. Vì thi xa. Viên. Còn ta chương cá dân trâu pra bê về liệt bằng tích tại bằng nọ. Chẳng. Ôn xua nắng lộ hỏi thà. À, vì dân mạch đá, ôi ta chưa cầm nịch bò rì xuất, khám yến tốt bây ở vậy tế, bàn bôn tiệt phòng. Xôm ôi côn tương lai nâng, khlai chưa côn lọ. Nếu không côn tương lai miễn bay cho nội, miễn à nụ chìa tập bốt. À, côn đại sản đạp bóng cọp ở bụng mặt đá, miễn xa mà tịch hệ đô chưa ở bụng mặt đá. Chẳng bàn thác xôm ôp ô xa tô xa xa, côn tương lai. Sở xa xâm nàng, sở xa xâm nàng côn tàng lái. Đại lạc bàn cao ớt nực nông trọc côn xa má tịch hệ. Nâng thầm mà xôm sở xa xâm nàng. Bị bố dương mân lùm bạ khăn nông ca đất nông mai ưu rồi bỏ dương tế. Dương con tế thơ khuôn ôi lọ ô bà nọ. Rạ xa nơi xích đây lọ bàn to bị bục mà dương mau bà nọ. Nâng rạ xa xâm nàng. Có bàn tay. Rạ xa xâm nàng. Xôm xa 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 ở đây rồi bỏ côn tiền lại. Đại miên cầm nứt cài bài xài chi vật của xa. Đại hạ thả à tệ chia tập bột. À tệ chia tập bột mình này thả bột lọ cài lến. Đôi thả bột mặt ái mình thả lọc miên sự thi. Mình thả lọc miên ca dồn trứ. Tại miên cầm nứt khăn ông ca đặc nông ở bột mặt ái. Ôi chi nẹ dồn đăng nơi khăn ông chi vật. Ôi miên thua bởi chăm khá luôn. Ní cứ thầm à xa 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 ra đấy, xa xa ca prang prai. Nâng chẳng.
Bọn này côn một bài tiết nó, mình trâm tay mình miên cùng đất đặc nòm tế. Mình trâm tay mình miên cùng đất khăn ông ca cổ rô bà tế bạch tam ở bà tâm bọ ở bụng bà đại tế. Thaym tiền bọn co nơi bà nhà hà đó bụng mai tiết phong. Nâng chẳng, hơi đôi chiếc trong cả nạ thamạp hiếp. Miên bọt vì sao đừng chẳng. Tớ ban chế chết tầm mên mê riêng. Nì giấy chương ca khả năng mình lớp bì rương khuôn ai mô nì giấy. Tại nị giấy bác chịu bắt vì sao. Phần lớn đến tên nị giấy bị rướng khuôn ai. Phần chuyên cá mình chọn giấy. Phần bờ mình chọn giấy đối với mình sẽ bà. Tìm bằng phật bàn chuộc chí. Sắp tháng ấy tiền nhốm, tiền phổ ôn, tiền ốc, nông cọng cổ xá. Công tha lời đo tờ sạch xâm rạp bò riêng phục. Xông bây tờ sạch xâm mọi mũi cây lệnh hình xâm lạp hỏi. Mô bì ấy. Mô bì kà nà kriệp bị báp. Nữ chết thua, bị cha rà nà thua rõ thằng ngày tử, ca khai bạp, khám hạ bạp, chết tệ miền, mà đoan bình tĩnh, mà đoan bình tĩnh. Vấn tệ, đầm bây ở dưỡng chiên tụ đó cụ đạo nút, mình trăm tay miên cùng nịch khăn ông ca bọc bùl bọn nọt tệ. Việc tuôn tay dưỡng thua chết tì sở lành rồi bỏ quát. Ôi cọt khơi thầy dưỡng chiên mà nút, miên bởi dòi mà nẹ. Chẳng, xâm khăn à. Hơi bà sân chỉ cọt bàn bà bà tám mà nó chỉ rương bôn bọc cọt vì mình bôn bọc dân thay mấy thế. Bởi vì nó ô dân trí o dù môi nó cọt thì nó bôn bọc thay mấy thế. Vâng là thà bà cọt bàn tám có bà ôn nơi tại bàn bôn thật đá vô chất là o về miền thờ hỏi. Đức bà sàm mà sàm bụt chăng. Bà ông tùn miền, bà ông ọp rùm, bà ông bà dôl sạch lộp. Sạch lộp tầng ớt nó, tầng nông phục trái nó. Bọn ta đó là sát lô tầng ọt tam bàn bọn ông nâng mua thầy chục chế vậy, thầm mến đấy. Nè mình tam với chì rừng à phọp rồi bọn này ọt tam, nè nà tam nó nụ miên phọp. Tại bọn ông chì mà nụ miên phọp rùi xa ra cháy bọn ông trả đang rùi hỏi. Bọn ông là miên khát ấy đấy. Dẫn quên chẳng, nhầm cả nà thầm phía tư tê xin án chẳng, tăng chẳng chẳng. Rương thầm án này dấy cứ chong ở kỳ dốl, rương kỳ mình dốl chứ rương bọ kế. Chong ở kỳ bàn bây giói, tay bực toàn nâng chật kế, kỳ khắng bạp bọ kế. Ất miên ấy mà khát bọn khuôn ảnh đấy. Ất miên. Hay tiệm bọn nâng côn. Nè nhau mà nẹ mấy nhân xua đôi chìa ua lập hông. Tùm nôn chìa bọt nâng tớp tệ lia chạ lục tư có mình đắng. Hay thơ bọn ở tư. Chúng bố côn để thơ lọc miên cũng hò khó chì côn. Chúng bố khuôn ảnh. Ấy miên kể thá mình bán bọn tê. Là nâng kê tha nó nhốm. Rương thuốc bôn ở tư aoi. Mình khó bị ca chân châm côn lời. Bà thuốc bôn ở côn bạp. Chân châm côn có bạp đây. Rùa chì cô bầm nón. Phát đón sẽ đầy sọc ở côn đối thế nè. Thuốc bôn ở côn phát đón sẽ đầy sọc. Chân châm côn có ở sẽ đầy sọc. Cái miền ấy của bạn kết tên là nhốm. Vân đẹp biện nâng. À thơm à chê tử lư. Vân đẹp rằng chê. Cú chì viên đây. Bên này để dân ở tư ai côn bạch lực đầy xung phía. Thế nâu mục phạ. Sự nhà chỉ rụp thọt bỏ côn nâng bạch lực đầy xung phía tê. Mình bạch tê. Bởi dân xung phía côn vì mình xòm rô mèn. Lại nắng nữa ná. Vẫn là việc khuyên khuyên thạp bạp xây từ tiên. Vì ớt khuyên thạp bạp ấy tê tay vì mình xòm rôm. Tại phần năng ai. Cô dân nửa tí chìa mặt đài, mình cố xâm phía côn tế bần năng. Tại thay ở chắc chìa tốt có ọt, vừa rồi ọt tốt nâng có ông hàm ta rừng bị khó xong tế rừng xâm phía rừng ấy nô. Và xong mình ôi thoai bằng cung có hò nô. Ấy nô. Tụi bây có hò chạc chiêng, có hò miên xạ thông, có hò chìa xa đạch cả đó chứ. Vì thay rừng ấy rừng và xong trâu và rụp thoai bằng cung tế. Vì ọt miên tế. Chẳng bàn mình nhẹ ngày môn nô. Một số thầm à, có thật lọc nâu cho môi xâm đạch dòng rìa chùa nát. Cả nó có buộc cho xa mà nế. Có nâu cho môi nâng xâm đạch hụt tát. Có thật có chút xâm đạch ta nhức nhọc. Cho môi xâm đạch dòng rìa chùa nát. Tại mình đã khơi xâm đạch dòng rìa chùa nát. Nà đã lực đại xâm phía xâm đạch ta rưu cổ dụng. Nà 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 ớt. Cứ ớt miên rưu cổ. Sở mây nó kỳ rô cho bắp nâng toàn khơi như thế và xong trâu tờ giúp bếp nẹ thông ấy nhá. Còn một xù.
nhận được mày đang tha chơi tha mày tết mà cần lơ cái mà chơi tha lâu cái khó tới cái khăn pin bật tay rồi á cái bật mọt lên ở dây tam vật trụ nào lâu này vẫn còn tha bây giờ lơ bờ sầm nạch bờ sông cái chưa nát lục thừa mấy tham túc chất lục thần lục thừa trừ ta bận đằng này rồi sầm nạch bờ sông cái chưa nát chỉ vì đẹp bỏ rồi đó cho nào nước không chết bỏ nhầm cả nát mà phiền cao pi sầm ai lục quân nữ lập lư cha cha vì thay rồi thằng ngày sọc về dục lục tay sầm phi hà so sa tam vật sự chết rồi hai đứa cho nó hai bàn chết nhầm cả nát mà phiền chưa được vô thằng ngày sọc mình men bị bỏ đôi khuôn anh từ lục để cứ trong rụng lực quân rồi bỏ lục tại phần nó cái nó sôm nhiệt đường chỉ đẹp hoang tha cả đại chưa vô thằng ngày sọc nó không hạ được tay rồi bỏ nhầm cả nát mà phiền còn tay chỉ cả rụng lực quân rồi bỏ sầm lại sang rệt chuồn nạn đại chi nết chỉ cả chi về đại bỏ rồi nó không chất bỏ tu bằng cùng nhầm cả nát mà phiền chẳng chưa chịu tha từng vớ đại lục vớ về nó mình khóc thế ấy lư rừng nhôm thợ bòn ở cồn này thợ bòn ở cồn miền sầm mai bờ ông miền đại tây nhôm đồi chì rừng mặt tập còn ở ly rừng miền núc ấy đèl mà lượng tây cha mặt tập còn ở ly mặt tập còn ở ly nắng cồn rồi bò cả đồng pì môi để miền trọp chả nắng thâm một bận rừng tập bông tỷ pì và tỏ pì rừng chả cổ bà chư bờ đê tư à lâu nắng bàn gì ở quê đấy cả những gì thay quạt nó cầm nắng nhá côn chư còn mơ mấy đấy lại o lùi o cả slap tới vừa vô từ bô chì ở đây đó bô chì hết sắp chỉ che nước sợi dây kết thả cá vì muốn rùa trọp sầm bạn đang tụt ở cồn thì sợi dây cầm nứt thả bộ cồn chứ mình hiền vô tụm mở lại ỏ lồi lâu nó cồn sạp bắt đang tụt ở vì nát vô sầm mày nó tầm miền trọp ở miền này tụt mò đó sợi dây treo vô tụt kẹo ỏi chẳng rực rực năng chơi thể vô bài mà sầm nông từ từ mục cái lại chia bản đặt than năng từ cái lại prismasa năng dung con ơi con tôi nhờ phục con đầu tiên na con lực phục hao tê xong con một bò để phục à hà cho mà ta con lì nó đời xia thla chỉ môi bỏng bỏng để muốn tử về nắng đời là chặt chia thla nắng mà hà của sao pe chặt slap nắng mình bắt bóng slap tới và đại san thị khăn ông tê bộ lộ chẳng mơ mơ bốc bông thuở ấy bốc á bốc có bông tôi dùng cái lạnh khám hồi cái lạnh chẳng khám miền bây giờ nữa chẳng mình thay nhẹ sạp kì mình sẽ đai rụp về anh tịch vào nó anh dùng cho nuộc về chẳng có mô chanh xà mô này mất thuở chìa côn khám mê dùng ý chẳng đó quạt ở lại thì dùng đọc hình côn khám mê dùng quạt chụp dùng quạt một xù ôn ôn tội dùng thuở ấy nắng khi mà dùng pro chọn bàn được bỏ chọn bàn ấy tại anh ở khi mà bàn thì lâu chọn bàn ấy có ta ở đây phải mọ cái đấy lên cầm nhanh lên ấy ở thế đó ca vì muốn hình hành để chẳng có gặp thật khi mà chọn bàn một đồ con bệ chân đang bệ hạt tịch đang vô một vừa chỉ còn ở tè mà chỉ liền đấy, bạn có thật cút xong thẩm mệt thẩm bị chứ ta ơi bà nói tôi xong mà nó ngàn nát đa tôi vô bán để mà ta chỉ mơ dương nát cuốt chiếng tại dùng thời ấy đấy chứ dùng hồ côn hay côn này nè thật côn slap ấy hay slap miên xạ do bế ở đây đọt ở hai ừ chỉ mơ nát cuốt chiếng tại anh dùng rô rộp bó đây là cái rô ọt khơi để cái mơ ọt khơi nhóm dùng mơ rộp bó đây mơ khơi tụi bây chìa rô mình bán vô mình bán có mơ khơi này ấy cho con đại đốt cái tịch ấy ôi hồ mau bị nè đỡ ấy cuột mềm vậy ban họ làng từ lờ tới tha
xôm lục chúc chào tử nhóm nơi ai cứ chỉ côn được bỏ lục hỡi bờ lục chẳng ban ơi nhóm ban chậm này anh đi sang bón xôm lục từ rồi bệ sa ma sam put cho phơi tiền chấm bù nè miền côn ở thua cho hỡi từ ở nhóm nhóm năng ban từ tu anh nô mô tận miền từ tu bài từng đông mấy nữa cứ anh nô mô tận ngày muốn dạy cho nó đường anh nô mô tận địa miền na tụ bài từng đông đấy cứ anh nô mô tận địa vẫn chẳng có cách để chúa bộ phật tử xả su đường năng su thượng được đăng chẳng ta mình được đây mình đại thượng bôn ấy phong hay khẩn là chật sạp năng miền sự đấy chỉ đạt lai chấm phù phò ông bàn từ than su chẳng mến bàn phò ông đang bìm cả đồng pì nè để chỉ đạt lai còn để thôi chật để chỉ đạt lai chấm phù từ than cột hay cả than su rom o hay miền chẳng mến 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 bìm đăng hay sao mến chưa bây giờ bằng triệt môn bản ban thôi bon thôi tiên là từ ai cồn ta miền rừng đang chịu đào nữa từ ai cồn miền ba bấy miền ba tê ở từ nhôm vô thập bịa thập bon đang nhàng mấy cứ chất là o về để dân nước đào cồn nước chất là o anh đất cồn sờ lạnh cồn trong ai cồn bàn sọc chìa cạ rồi nè anh đất số hay năng mũ tịt ta trong ai cồn nước bậc cồn bàn sọc nước tre o trong ai cồn cạn đằng phẳng tì là o hay cầm đất chẳng ba mau pì ná ưu tiên họ được nhiệt nhôm riệp ca côn hỏi nấu tìm miếng bầm non thật sâu mấy côn nâng bật cao cửa xa bàn là o khoa khát nấu tìm chun lôi ở xây miếng miếng bạp ấy anh ưu về con tay chiên liêm mà thua tập bằng nâng ai nhé nâng ai ăn miếng to ấy tê nhóm ăn miếng ấy tê hơi dây tiền trẻ nó sao đọc là tí tiết ở màu nhô mà nẹ tiết xua thả trong ban bộ phút đồ rô mà đã lờ tè tục con thoai bổng cung khi tham bán ấy dường miệng đầy bộ phút chẳng bộ phút đồ rô cứ chìa rụp xâm nạ mên bộ phút tê chìa rụp xa nòng bộ ổng có bần tay có cua chỉ tí của rộp đài nẹ tha nâng có ai tha trâu đài ná nhóm bà sân bà dương vô tựp tè nâng dương riêp mần lọ tê át màn dây bì rát tà kì rà viện tê ca mân có rộp bộ bụt út tê ho tha dương màu vót khơi bộ bụt tà rộp nâu bù múc chăng hãy dương chê khí nâng múc nâng nâng chmô tha rát tà kì rà viện mân có rộp bộ bụt tê miên tô hóa nên tôi tô phù chê mũi tô phù mình cờ rụp bọn mùi tô pì bà chê nó tiết tô tà mùi à, khơi nhưng mình đôi bộ đi bật chăng là mô mơ khen sko là gì đúng không chùm ngay bởi kết với chùm ngay tớ dạ bê chùm ngay thì họ thà mà nẹ chô nâu krom đàm bộ đi bật nắng hay dân mơ với chùm ngay tớ sko tha tiên là nà chứ bà chẳng ngay bình năng tới dương bằng ông chất tới và lấy em xin riêng hụi lên chứ một thầy mình cổ rục vào ông ấy bánh nôm ấy chẳng thử hãy bị khó xoan với chẳng ngay bình năng ớt cổ rốn trâu tổ đài năng chẳng có vấn tệ bởi dương riêng châm có vi lộ mà giáng ạ thầm má có ai nơi tệ hắn ai nhôm riêng chẳng đài ai miền vẫn tay dương tay như a sản nạn đang ngồi xong miền bằng nồn bật ở là o chẳng hết nè miền bật tụt mùi ở đất chỗ tức chỉ đặt làm mà hãy dựng bật bình từ dựng và cọp càng gì ấy bỏ dựng xe nhân từ mình chỉ toạc khỏi ấy tệ ai thì nhận nhóm riệp là o cầm ơi riệp nâng đê nâng mơ tôi khơi bỏ ong nâng nâng tự chúng ta tham mình cổ rục tại vì dương miền bật tụt mùi đất để lại xe mẹp của ông. Tại vì thật tệ dân tôi dùng miếng vẫn luôn bắt đây ở về xa chân ta có chặt tục thà dân xoay bằng cung rồi là ngày dân tới đôi thà chỉ rương mũi đặt tương mà đầy bỏ dân cầm mọi thừa cỏ này hơi mùi tiết nhôm xua thà đôi chỉ chuyện xa đợt đây nó không khơi phơi bon cả thân phơi ấy phơi bon mẹp chuyện một chuyện đấy ấy mình nè cào kia ở miền
thuộc bôn thuộc ấy phong mấy cái bàn ốc nhà bàn ấy ấy cứ president thuộc sẽ xu chẳng xu được chắc vẫn còn thà vừa mới làm mấy căng ngọc tôi cao tạm mấy căng đấy nó nhôm khmai ngọc tôi cao tạm khmai có vừa mới yun cao tôi cao thì yun có vừa mới plap đồ kia tôi quên tôi màu nữa mà nó không lâu nữa miền Việt Nam mình thọ phượt bon mùi tê vừa còn là mình thọ phượt lâu nâng đó và mình thọ phượt bị muốn đấy miền ban cao chỉ mình mùi tê và nó còn bon nâng về mình tầm khăn là tòa bon cả thân và hai tập bon này để dùng mà này bon cứ ca chỉ mình đẹp chết ở xa mình chẳng bao mình miền Phật Sa Sơn kia mình chạy phượt bon đấy thấy không chạy thì họ đôi chỉ về đẹp và rom po thì sạt luôn xong bà là mấy miền Phật Sa Sơn này nè lục phơ tiền lục hạt bột cay bị cha sần xong khăn tây việc còn là về nó phục bột ở toàn sầm đá nhưng mình chơi hao ở nâng chơi tận là tiền ở nâng cái hao tận sơn là nâng cái hao thật khăn tây vì anh miền này chơi hao chăng họ đôi cục bọn nơi sần xong ba đầm mấy chia sờ van là sam ấy chăng nơi chia sờ van là sam đăng côn miệt đa bảy đa khăng nè ấy xưa cả nó miền phục bột này nè miền phục sa sơn này nè miền lục này nè tôi tây sơn này côn ấy thổ đăng côn thọ ớt thầm mà chiết thua nó với cá ăn chắc hay vừa ban sam pe nó có che hao thả nó chỉ cắt từ nhu cua chấm ra ớt đấy tay chặt với cá ăn trắng chặt với cá ăn trắng hay tao chịu bon ớt đấy bơm đang thả bon đôi từ khnía đôi mà nư bò thì phô một sầm lo mùi chắc muối bò thì phô và đá cái đang thả nó xong thì bật lại ấy khla vì say khla muối tiết bò thì phô đôi khnía bên xưa chẳng ngán bên xưa ta thua bị ớt đắng bất chẳng ngán đôi từ khnía chứ nữa chúng mình ban đây thành nhẹ chơi phượt bón thì nó không phục sạch ra mến này vậy chứ bộ phục nâu với phong đây à vì pro thô bỏ ra sao mà sam phục nâng vừa còn thì chui bằng hai cật lư ở dương ta từ cạnh cứ dương phờ dương mình chết phong khẩn phẹt tại bởi chết mạch phẹt nên chẳng cần cần là sẽ trả thô và phong prak miền nạt đằng này phần năng ảnh hay biết là thôi bồn đôi chưa tầm rây đưa có xoa ấy nhỉ mà để họ được xoa xoa bà kênh phân hôn bọn hay dù xoa một căn bột sạch nạp bình cát xoa mình chê nhóm xôm đo nâu bộ bột chỉ tì bưng tì lực xoa nó chê hình vậy vẫn là khơi tầm rây bà kênh sẽ xoa tôi bà kênh đấy với trẻ thà vì hay dù trẻ thà nó sẽ mà ha có xoa lắm ngọt bực cà tê và đạp bạch chẳng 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 ca để ban ca chỉ mà nó cứ đời xa bồn vấn tệ bồn dương không sừng co tệ từ đời lúc hiệp đã tôi phơ mùi bộ bút phơ mùi bộ xong bà nà thật bồn mấy này vấn tệ bà ông con tệ bồn ca uniform mùi tùm ruộng ai sẵn than này nè bố nâng cứ chỉ nè đầm nàng bà ông khăn ông ca sọc sai bia bà bà ông hay sẵn tha bà nà ôi chỉ mà nó là ô chỉ tù giang chi ô tì hò chẳng hạn bạn thì nè bố trâu mình sẽ khả bọt chán đâm bấy thơ khuôn ở lõ chứ cầm rù chẳng ai chẳng thầm ai khả năng gì ở chán tích tha bịa tha bốn cứ xâm đau đau thông bởi chiết mến sạc sản á tích bốn mến sạc sản á tích nha bịa tha bốn bốn tay dương mến sạc sản á cứ sạc sản á rồi bỏ bỏ ông nâng bình dô bằng thai mau thả nâng kỳ hào ấy anh đang hạ thật của sòl anh đang hạ ấy hạ thật bôn của bạn bên xưa thà cho bọn mình miên đẹp hẹp chẳng cái thưa ca đấy cái thưa ca mà sầm lú luôn cái thưa ca bọn mình nữa ở chơi thưa bôn thế kết mơ mơ của bột chung cá cặp cla ở miền của bột phải không anh mình nữa chơi cặp gì mình nữa cả tham mình nữa chơi thưa bôn bên là khả năng mình đang thật bôn nó cái hạ bôn ấy tại bên đang ấy cái đó là mình chơi hai tại bên đang đấy đang hạ bôn ấy bần lực lạt cặp trên những sự trả thua tôi là miền bộ quốc từ ai miền nẹ đằng chẳng bên ban đây tha sát na islam ở chết thử bốn nẹ can sát na islam ở chết thử bốn nẹ can sát na yisu mình chết thử bốn thế cứ chết bần là còn là cái mình oi niêm từ tam pịa niêm mui từ tam à thiết niêm mui đại bạch cả làng này để chỉ thầm mà chết ấy chỉ thầm mà chết ấy kêu bạn đã chỉ một tập phần năng thì họ thà cái cánh sát na Giêsu
vấn tay kia cửa cửu su thập bon ở tháp bon áp bá cha yên nãng thế này áp bá cha yên nãng mà dạ bon men áp bá cha yên nãng mà dạ bon nâng cao từ nẻ căn bộ sát sanh thế men này căn sát sanh sinh cái đó ba kia cửa bộc quân để cứu cửa khai nhất ti bẩm phật phật tha thố cứ po từng lại buôn bậc cả tai chầm rán đo nẻ nát đại miền ca cửa rục đo chả bậc thế cha cửa rục nẻ miền cồn ở thua chẳng biết tham nẻ miền cồn ở thua mình bậc cả ao chân đầu nông bộ sát sanh tự miền tiết các bộ sát sanh có miền đôi chỉ ở miền của bộ trà chẳng miền tập bò miền xây xây chẳng bàn chiền bàn ấy chẳng nâng chẳng để cà na dừng dây tay tổ thơ bon bản cả than su nông bộ sát sanh mình này còn tay bởi dừng để dây thả cá thớ sọp tam ở và tập bò bờ ông việt tư chia chiên tru việt bình châu đòi xàm tự thể chẳng nè việt bình châu đòi miền xàm tự thể nó không nổ nâng như thế này thớ tư thế nè phần này căn bộ sát nam mà sum plus thôi không mà cần thức nè vô ru bộ bột vô tụ đại phần là tụ bon say say nhung không mà cần thức đôi được khnien ngoài nè chẳng ban bờ ông sum đai tham ấy vô tham mang pa sát tệ sau mang pa sát tệ na na khơi thô na năng khơi thả cuột na na mình khơi thô tụ bay mới chập chi thật thả cuột chi sập bột thật thả cuột nè nó chỉ một thằng nó chỉ ngay bị tật hạ quật, Phật mình tự ban khởi đời phật này lưu đạo tự chiết để Phật nên tự ban scroll bỏ ống đào cả châu tự khởi thua, nên chẳng hay lưu ti hòn ti ti tự chứ, ti hòn nghề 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 nghề, Krusa pì, Krusa muối ca pì chenam muốn kê thơ sầu chả na rộp sập hạt tà kỳ xóa sử rộp chung rục phá lịch tại chân năm này kỳ ọt thơ sử vấn đề kỳ miền bài xì bài trở ơn đi nè, miền bài tích dưỡng cao từ chân năm muốn dưỡng ọt thơ sử ọt thơ sử đào từ chùa mòn đào từ phật đầu sử ấy bàn nực hơi từ chân thơ của hồ phê bạc ấy đó là về dân su cái ta mất bài cái chết tầm miền sâu cần có đam bài gì là hồn chứ miền nè đờ chết là o mà nè phải tham mau bị kỳ thưa bôn vì muốn năng nè mau bị thưa bôn nó mà kỳ miền chẳng à xong tàu mau bị kỳ thưa sai vì muốn đúng không ban chưa kỳ miền chẳng còn nóng thưa sai miền bùn tí túi cho tôi thưa sai thưa hai anh coi mơ thưa hai anh coi mơ mình khơi sai sai năng oi khoan mà đam bài phiền rõ mình ban phiền sâu dạng hỏi bay khai thế này vẫn miền ban đây thành nè miền luôn chạy từ miền là hồ thế nè ta ở thơ to từ tiến từ vừa ở tập phần năng vừa ở đôi được khné năng đôi nè miền khné năng ngọt tập bình năng tới vừa ở đôi được khné này nè vẫn tây dương bị môn dương ở bàn đàm phong sầu nắng tâm đàm mà lâu hay tập đàm tới vừa ở bụi từ hà miền bụi mà tàu từ giờ tập đàm tới vừa khăn đàm bài điện miền này đôi nhà cò kháng cho người miền đôi kế tới thơ bồn sông lộ che sốt môn che ở miền tông miền mà giờ rối bụi với khné bụi miền tịch vô ta ôi thay cho nó lột số nó o thì bà đấy trong miền sấy nên chẳng chẳng bàn tới sẽ đáp ở dưới vì biết thả bồn thò rèn hai phư chăng chánh rèn smay đôi sàn presoria rèn nhàng chôn lộ cây cục a thma ruột phật on thân ta ăn với chế bèn thò rèn ơi bom phơi lộc